Zoo siab, twb yog vim muaj koj pab pab kuv, kuv thiaj los tau li no thiab. Nej puas paub li Foom wb sib ntsib puag 2018 xyoo peb txog 30 xyoo ntawd. Xyoo ntawd Li Foom txom txom nyem, kuv tseem kawm ntawv thiab kuv txom txom nyem thiab. Wb ob leeg caij Li Foom lub tsheb qub qub ces wb mus thaij clip thaij video. Wb mas wb ho nyiam rau kev ua YouTube, kev thaij video. Lub tsheb ntawd tsis yog kuv lub, tsheb ntawd yog npawg Kos lub. Yuav tsum ua tsaug npawg Kos. Thaum ntawd Li Foom tsis tau muaj tsheb, kuv los tsis tau muaj thiab, kuv muaj kuv lub tab lawv caij mus na. Ces zoo siab tshaj plaws, zoo siab hnub no Li Foom nws nce mus lawm ib qib os. Nws yog ib tug me nyuam tub uas nws txom txom nyem os Li Foom na. Yus paub nws ces nws yeej txom txom nyem, tab sis nws yog ib tug neeg uas nws muaj qhuam phab nyas nyas, nws tsis yeem swb yooj yim. Kuv ntseeg hais tias yog nej coob coob leej nej yog yus Li Foom los yog tej zaum yus yog Li Foom thiab yus twb swb lawm, tab sis Li Foom nws yog ib tug uas keej tshaj plaws, keej tshaj plaws. Txhua tsav txhua yam uas li lawv hais, nws xub los ntawm nws tus kheej, nws ua los ntawm nws tus kheej. Yam twg nws nyiam nws mus kom tau, yam twg nws nyiam nws ua kom tau los. Ces kuv xav kom nej saib npawg Li Foom ua ib tug qauv thiab. Peb ua neeg nyob no yus yog ib tug neeg uas txom txom nyem, yus niam yus txiv nws tsis muaj toob thwm, los yog yus yog ib tug neeg tsis muaj toob thwm xws li ntawm yus, yus yuav tsum tau rau siab tshaj peem tshaj plaws yus thiaj yuav muaj nyiaj, yus thiaj li yuav tau zoo.